Meic guayna ta gaymei lau thuan. Lau thuan di e. Aniu aganv kum bam sini ta lung gay bam e. Aniu khang kaganv gaymei ganv di e twna ning e. Rui tap tamei khou Singpu tuang Baptist Fellowship tuang kakaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista ta rui tap tamei khou swna thuanc ku e. Kaneimei khou mi tuang Baptist Fellowship hei nai thau khang twna pastor bam nu e, evangelist bam nu e, leader gay kagaymei azuh bam nu e. Khatni ravpui ravpu swmei nunc guay rui na sangkuamlouna asei naina bammei tuang ravkai hei tiding thaulou tuang e. Kazanc ta hei hei twna ai sa ta lak khe, nangniw tuang contribution ta ni mpeyna thuanc ku the twmei kumna ai ni katina guangding tanglouna kumna salou ni the. Heikumna Rongmei Baptist Churches Council, RBCC, Mission and Evangelism tuang department bek thangc rui na Khrista hym tidailou bammei khang ta neihla the twmei hei kumna salou ni tuang the. Arui zianmei atuang minister khatni board members tuang chairman swlou na bam mpeyna lungh guna, kalummei le kazauhna, tiipatmei le kazauhna, taanc chuyna kamei rui na rap mung kaguay khou kumna dingloumei paan khou rui ni hei tuang mission hei kumna gayna kumna takayna bam tuang e twmei hei ni meic lungning khou naimei tei kumna salou ni e. Heikumna 2015 khou rui na 2018 khou hei ai ni mi bam khou kumna guang tanglouna kumna sian tangloumei tuang the. Kummei sw ke Ravguangc tuang calling, Ravguangc rui na ningmei tei nai dam zaeng khou rui na ai kabam baih thangc tei ta kumna tat dat kan the. Hei tang khou baih baihmei guang dat lana asei heikummei tuang kamung gaymei tila taw tanglouna bammei tuang atuang colleague swmei missionary nunc guay kamei tei Ravguangc tuang siam rui mi tuang maansei nunc guay nangniw gaymei tuang luan khou taanc pat rui patlou na bammei tuang tei ni thuanc ku the twmei ni kumna salou ni tuang the. Heikumna ai kaganv laa gayna kumna laa lak khe. Asei aniu Zeliangrong pui kummei tei kadai swna Ruangmei, Kabuimei twmei hei aniu nzian makna nuh mak ge, aniu kaniw ta kha mak nuh mak ge, aniu akhatna sw mak nuh mak ge twmei hei Rongmei Baptist Churches Council tuang Mission and Evangelism Department khatni RBCC rui na focus swmei the. Aniu akhatna sw nina de, ntam nuh mak ge. Sing tu bammei, zaeng khou bammei, aniu chana puna khatna de, tampui tampu khatna de, aniu khat sini khui hei bai nuh mak ge de twmei tuang hei aniu focus sw e. Aniu Ruangmei tuang identity, aniu Kabuimei tuang identity twna sana bammei hei tabui cho tw kang khou, nguay, aniu tuang identity hei ma nuh mak ge twna sana sana aniu lat hei tii maan keyna bammei. Nguay, aniu tuang identity, aniu tuang kahawmei twmei hei nai nina de, pupouc subject, pupouc rui na lungc guangmei guay hei twmei hei aniu kauna kauna aniu mei hei tiibut bammei mpeyna nai e. Heikum zaeng rui asei, arui na sa, aniu Ruangmei twmei hei, khatni Kabuimei twmei hei, khatni Zeliangrong pui twna sa bammei guay hei aniu chana puna de, aniu tuang identity, aniu tuang lat, aniu tuang lu, khatni aniu tuang culture hei kaguay hei aniu tii ma nuh mak ge tw. Singmei nunc guay, aniu Ruangmei tuang culture tii ma nuh mak ge. Zaengmei nunc guay, aniu lat tii ma nuh mak ge. Aniu tuang literature tii ma nuh mak ge twmei tuang khou ta focus swna aniu Ruangmei akhatna sw ni de. Kumna ta sw chap nina de twmei tuang luan khou ta nai na asei hei sing tu bammei ni zaeng khou kai, zaeng khoumei ni guay ni sing ku twna aniu akhatna swmei unity phungc guang ni de twmei hei aniu RBCC mission tuang department ni focus swmei the. Heikumna kariu lana khat le khat ta zay thau kariulou tang kan the twna sa e tw ta. tabui sw dat tu tho ti tho. Asei aniu ring bam san. Aniu khat le khat kakhou talou nu, ruailou nuhmei guay ta aniu taanv khang the twna aniu taanc keyna bam tuang the. Aniu panty hei tabui guang puni cho aniu, athuat tabui guang puni cho aniu thay mak ge. Aniu panty hei tingkum 70, 80, 90 twmei hei kung hakna taw ganv khou lungclou the. Heikumna bam bammei tuang dui kamei tuang panty dak hei aniu luailou kan the twna sa e thu. Aniu chana puna khat le khat ta nzian nimei, khatni khalou nimei, khatni swlou nimei kaguay ta sini aniu sw ni bam sini sw tangna ngam ni tuang the. Heikumna sa nai bammei dak kha, aniu chana puna khat le khat ta nzianmei naina aniu lungc ni the. Khat le khat ta kadanna lungc ni the. Khat le khat kha ga ni the. Kage naimei guay aniu akhatna de. Achana puna tuang tampui puning de twmei tuang zaibang tei phungna aniu ta ni de twmei zaeng khou asei zaekmei guay khatni, khatni valley khou bam bammei guay, sikmei nunc guay hei aniu maansei de, aniu zaibang nunc de twmei zaeng khou nzianmei ta kahaw, kahaw zakna aniu hei khat le khat ta khang ga nina de. Makna bammei tei, nai bammei pu rui ni tii pat ni the. Naina bammei nang ni khat khat khang khang ga nina de. Twmei tuang hei kumna aniu naina taw hei kumna taanc bam de, asei heikumhmei tuang hei kumna taanc patna bam tuang e. Hei tu ra mak ge, asei akhatna swmei kiu, mi kandih khou tingkum 70, 80, 90 lungclou the, pantymei guay khou. Kumna bam si, mi tang khou aniu tabui pat dat puni bo, aniu panty hei. Asei mi rui na lungcloumei rui na luai the ti tuang cho, ku hamh mak ge twna aniu sastra khou khatni aniu tuang kathayna guangmei ta ravchap rariak bam khou thei kei tang kang khou aniu bumaengc twmei twn talou ni cho. Heikumna sei aniu nzianna lungclouna bam the tiki mi tang khou aniu kariu dat khang kage nai e, kachaeng nai e twmei tuang cham tei asei ringh bam, eternal life, ringcsuangmei panty tei aniu tingkauh thangc meic guayna, chingmei ni zaengmei ni akhatna sw khou twmei zaeng khou rui kasian kalan tingna katuang talan azuh keilouna, kadik katuang lungning boulouna asei hei kadai swna heikumhmei tuang khou guang kariuna bammei guay hei ramh baih khang khat sw ra mak ge. Chana puna tampui puning guay aniu zat khat thei kei bi tang khou aniu tingkauh thangc mi khang suang buna tingkum sing sing nganv dat mana neihla zaeng gaymei bam khou aniu bam khang e tei twmei tuang luan khou ta meic guayna nzianmei kaguay Kaipouc Khrista ringh paan kaipouc daeng khou aniu neihlana ryanra tinduangmei makna, zat bizat khatmei makna, chingmei zaengmei khatmei makna, niwmei baengmei makna, kummei tei saekmei duimei nai makna, kalun kasa kaguayna hei simei gaymei heikumhmei ta khai dat makmei bam khou aniu akhatna sa lungc dat khang mi hei tam dai liangmei aniu the. Mi khang twna asei taanc ruina bammei kaguay hei aniu ta kaina bam tuang e twmei kumna salou ni the. Thuanc ku the, ai lat sa gay lak khe. Heikumna sei hei Rongmei Baptist Churches Council mission tuang department ruina mission hei ngammei kasang kadai sw chana puna kasar khou bammei, valley khou bammei nangniw khang ni focus swna bam e. Asei dui kage nai bam the twlana meic guayna kalummei le kazauhna nzianmei guay nang thow thow ngam ni cho tii palou o twna nzianmei well wishers nunc guay khou mission board nunc guay ruina tatna na pari ralou kan swlou ni di khe chana puna di the tabui swna ta mak ni ningna church kaneina ta khang silou bam nuh mak de khe twmei guayna kariuna na sei dui kasiam bam e. Mi hei nangniw ruina gayna taanc thau rui thau bam tanki ni salou dat puni e. Kachaeng kanai lou the. Asei tuang ravkai hei tin pe na di si. Ni, hei hei temporary di e. Nangniw kadaina singpumei guay, nangniw kacham chakna, chana puna nunc guay chwn cham lat chamna neihla zaeng gayna bam kan e tu tei, kabam gaymei nangniw tiilou kan e tei, RCC building ravkai siam ni. Asei thu mei temporary de. Mei khang suang gay bammei ravkai ni kasiamhna khang aniu sponsor churches nunc guay le, aniu mission board nunc guay le ta dim kariu kariuna bam e. Mei khang suang gaymei ravkai kasiam thau puni de. Tiki kailuangmei guay chwn cham lat cham na akhatna khou aniu bam kan e tw sa ta, mi guay hei taanv pat ngam puni tw sa. Hei hei ni kumna salou da ni tw. Hei kumna nzianmei taw guang bammei mei sei kaguayna evangelist guay ni kazauh the. Kaniw chana puna nam nam khou nai bammei tuang leaders ni kazauh the. Aniu chwn cham lat cham na khat le khat ta kapuang thau kariuna aniu lung khang kage nai the. Kadai swna kandihmei guay hei chwn cham lat cham na lung mak ge tw tei mi baihmei nunc guay rui aniu ta mouc puat twna puan tu thau puni the. Heikummei ganv khou aniu chwn cham lat cham lana aniu akhatna sw khang kage nai the twmei hei ai kumna salou ni pi tuang the. Heikum kan e tw tei chwn cham lat cham na taanv thaumei twn tei Ravguangc tuang suaihiam naina mi khou tei saeng thau dai thaumei twn nai puni the twmei kumna sa nai the. Heikumna nzianmei singpumei nunc guay, nangniw khang Bible bam khana ai kumna salou kan e tw tei luaimei sw ni latdiu tamei kanei tuang 44 khou ruina 46. Lwmmei guay tei maniatna lungc bam khwan e. Khatni kaniw tuang nai naimei mathiuna tuang swna piu bam khwan e. Kaniw tuang nai naimei zuanna syan tei kaniw pang khou kadi nai naimei khang nzan bam khwan e. Tingmik pum ravkai khou guang kariu bam khwan e. Kaniw kai guay khou tu kariu ta bam khwan e. Kaniw neihlana khatni tiinina, tiipatna, tu zang kariuna bam khwan e. Sei ram chingpumei nangniw kala sakhiu pat the tw sei, ru kathuk e ta kariu do, hei na ramhna kailuangmei guay kariu do. Heikum da lana nangniw maniatna khat le khat ta nzianna lungc bam khwan o. Khatni nangniw khat le khat ta katiu karina naimei makmei tamzatna Khrista khou akhatna swmei, dilung tikauh tuang dilung akhatna swmei tuang ram gay tei meic guay khou lian patlouna nangniw ram gay tei how lana, o, Khrista thei tatmei khou kumna na khang ding ni, kalat sa gay ding e ni, kalu swan gay ding e ni, karam chat gay ding e. Kamei Khrista ta laalou khou ruina kapumc gay ta khou the. Kamei latchuan chaeng kadik ta bammei kathak kading the. Heikumna heikummei guay khou hei kamei pat kei lana taw tu gaymei panty khou lungc ding the. Taanv alikna taanv thau kading the. Twna nangniw ram gay tei Khrista tuang lwnliak tei kandihmei guay khou tiihow pat kan e ti tei, o, ai ni kaniw tuang testimony, kaniw tuang panty theilayna ai ni gaymei pu sw dat ni ding the, gaymei pui sw ni ding e. Ai ni kaniw thei khou lay tat ni e twmei hei meic guayna guang kan the. Nang tuang panty tei gospel di the tei ningna sei katinna bam khwan si, nangniw tuang rim gaymei khou tinam khalou tho twmei hei salouna ai luaimei sw ni the. Mei khang suang gay bum bummei hei taanc pat khou ti tei nangniw chwn cham lung cham khatni ram gaymei kaguay ta taanc pat ka the tei mission board members khatni sponsor churches nunc guay khatni nzianmei tuang well wishers nunc guay tii ni the, talou ni the tw bammei guay hei ha kara rana bam the. Nangniw meic gay khang kummei tei nangniw chwn cham lat cham khang khatni nangniw ram gay tei tiihow kalou tho twmei hei ai katina katiulouna luaimei sw ni the. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw kan ni tho.